Norok koktu marok nugui tongkana je bahike tabu kubang borok jantar mantaro cockroach janta party ni supporter tai Sonam wangchuk arthro din haingka mai buksa tongwe nyai ara strike khai tongmani hunger strike khai tongmani jeng nukha tai amno tei chini wansu muktamo asole borok je fight khai tongmani abo chini tibra sang theng pura India ni borok theng notice ni borok theng jotoni baginyo abo important tam ke norok recently kabangman nukhana nini porikhang theng chakri theng bebak jagao no porikha rok leak ngi tongo paper leak ngi tongo kabangma corruption ngi tongo kabangma problem ngi tongo abo no tui si borok actually soba nanglai tongo tai wan ma singsa ani wan sum ngoro ke Sonam wangchuk je abi theipan chamano bo athro din khamai che ya bo theipan thanga kongni ko hangang ke abuni responsibility ke sabona nai mane bo theipan ose ke bo kun singjak la ka bai singjak wang tam ningang ke sing saimano chini hawa om haing thanga kabangma borok kini boi chrai rong ni samungo hamia daluk phanose am bai chrai rok phan theiting borok care se khaya borok rangaji mangka se paikya tabu bui chakri de mantong samung hamia masawi borok theija tong du hamia du to se sar borok daluk jak aba hairok nungri nyai borok theija tong aborok ke care se khaya borok bu thanani kaise klaite sa haiji ma tongshu tabung ni dino Sonam wangchuk theipan thangkang ke I don't think borok asik dukhu nangjang nai tam ningko already pongni pholawo borok bu tharmani phola ja habjak amon bagai belai one ma singsa situation chini borok bu hanyo I think o jaga o sing support khanya nango tai Sonam wangchuk bo ang wasisu wangchuk bo asik fasting khaiman tam lapung nai je jaga borok care se khaya je jaga je borok ni bagi bo soba nang tongo a borok su kunu interest nang jagya gangke amno tui nyai mane asik fasting rok tongman tam lapung nai belai wana masingsa itihas bo nai thangkang ke kabangma borok ni kaham ni bagi ni podre pot sacrifice khayo but bongno borok pogis thango bongno borok muitu khaya borok bongno tui kunu kok saya muitu da khaiba nono anubu bui khana pogoi thanai so why shu wana wang mane Thomas di bagi kaham hai kaham ni sing je khaimarok khainya ni bagi wan sumarok amrok lab da ya tam ni ke borok ni bukhai mon borok pogis thango borok bong ni bagi kaham khainya rong na phon se support khaimia asung no kisi sa ngokok no sanam sungka hambai